Tangsalo Khowai District ni Information and Cultural Affairs Department ni luajimung bai thwi thangjak swi kwrwng Bankim Chandra Chattopadhyay ni achaimani sal palaijakha Kalyanpur ni Lotus Community Hall nogo. Pandano chengsawi rwkha amchaini MLA Pinaki Das Chaudhary. O pandao teibo phai manjakha Teliamura Municipal Council ni Chairperson Rupok Sarkar, Atma Committee ni Chairman Nitai Bol, Khowai ICA ni Joint Director Dilip Kumar Debbarma, Kalyanpur Panchayat Samiti Chairman Sumen Gop tei kubun adongrok. Panda chengmani yagulo MLA Pinaki Das Chaudhary thwi thangjak swi kwrwng Bankim Chandra Chattopadhyay ni mangthongo khum bochok yapharkha tei bini khlai langmani samungrokno twibo lukurokno kok kwcharkha. সেই মহাপুরুষ, সেই বীর পুরুষ আমাদের ভারত মায়ের সন্তান। এটা গর্বের সহিত বলতে পারি, কতদিন আগেও যে গানটা দিয়ে আজকে আমরা সেই কর্মসূচি, ওনার যে কর্মসূচি, জন্মবার্ষিকী শুরু করলাম, বন্দে মাতরম, যার রচয়িতা বঙ্কিমচন্দ্র চট্টোপাধ্যায়। এবং খুব বেশি, মানে, কি বলবো, খুব বেশি সময় উনি, হ্যাঁ, নিজের জীবন বাসন খুব কম সময়ের মধ্যে, হ্যাঁ, অতিবাহিত করে শেষ হয়ে গেল এবং 96 বছর উনি, হ্যাঁ, আমাদের সাথে উপস্থিত ছিলেন এবং, হ্যাঁ, 1894 সালের 8ই এপ্রিল, হ্যাঁ, উনি কলকাতায় শেষ নিঃশ্বাস ত্যাগ করেন। হ্যাঁ, বেশি সময় কিন্তু উনি, হ্যাঁ, ভাই জগতে ছিলেন। কিন্তু এর মধ্যেও ওনার যে অবদান, ওনার যে লেখা, ওনার যে সাহিত্য, উনি যে বিভিন্ন সময়, হ্যাঁ, বিভিন্ন কাজ করে গেছেন এবং কাজ কিন্তু উনি লিখে গেছেন, আজকের দিনে দাঁড়িয়ে নয়। পাওয়ার জন্য। Khowai ni simi Biplab ni kokthum, Chini Khorang.